Master Ribas Khan mihat sena bamiyo sing akan bacerak pigedabani. AMMSO Pikliba masagi sehi mari khakta ngai riba Ribas Khan apokpagi ming Riaz Khan Thawbal Moijing Hariba ngang sibo hatok laba matungda pukri amadagi phangkhiba mihat asida senaba miyo sing akan bacerak pigedabani haina All Manipur Muslim Students Organization AMMSO gi Secretary Yunus Ali Khulakpamna thador pacerol amada phongdoroli Cherola dona makata na hai karisu khangdriba pikliba ngang sibu minung silai taba miyo ikharana hatok piramba si AMMSO na akan mamong da kandem tawi amadi asigumba mihat asi leibak sida amo hanna thoktana ba paliba lengak sina mihat pasingbo akan basirak pi hogdragadi makata na masidagi hena tamthiba thodok misimina tholakpa yai hairi leikidraba Master Ribas Khan gi imung manunggi awabada su saruk yazari loina na misi asigi matang da sem kiba JSC na sangsilakpa justice phangnaba khongjangsinda AMMSO na su mapung phana sawgatkani haina su serol aduna makha tari atopa pawmana nupi tara nipan hat khraba nupa ama police na phare tongan ba mihat mipun gi case kya da senaba amadi nupi tara nipan hat gi case ka mari leinana ngarang Hyderabad ta police na masagi se hini phumanga suraba nupa ama phare mahak phakhraba matung handak ta thokiba nupi ani hat ki bagi case ama su phangba ngamkhre Nung Thugaiba masagi sinpham oiba nupa asi City Police Task Force na ngarang phagat pangam khibani nupa asi mamang da mi hatpagi case kunma thoida phagat pasu leikhe hairi mahak masagi sehi kunma thoi surakpada luhongki adubu mahaki nupi na matam khara leiraga atopa nupa amada chen khibadagi nupi singde yengthiba horakhibani haina police na phongdoraki mahak na kumja 2003 dagi nupi singda paisa piduna maruaina nupa khainaraba nupi singda target tawduna UP thaklaba matungda hatpa horakhibani hairi Mahakna nupi sing asibu hat aba matungda masada yawa sana lupa amadi mamal yamba pot sing lauraga satki haina Hyderabad police na makha taki atopa pawmana ex MLA ke bagi yumda bom langsilamle nongmai kapsilamle Ngarang numidang pung nipan ng minitara mga rom taba matamda Lamphel Police Station gi manung sanna tera sapam leirak masinda leiba ex MLA sapam kunjekeso LSK bagi mayumda sakhang daba miyoy kharana nongway kapsil lambada natana hand grenade ama langsintuna attack sa tharamle hai Police tagi phangba pawm gi matung inadi gari masada lakpo oigani haina singnaba sakhang daba miyoy sing aduna ke bagi yumgi mangol tamna nongmai round anirom kapsinki Masigi matungda hand grenade amasu langsinki laibuk phabadagi hand grenade adudi pokhai hodre hairi kapsilamba nongmai maru ani aduna mioi amata so apan nangkide adubu yumgi thongnaw amasung mingsel da panduna akai toy khara thoganki thogdo sigi paw hek phangbaga Lamphel police na thodok thokpham da sangsin thi humbagi thabak chathagi loina na sakhang daba singna langsilam khiba hand grenade adu bomb expert ki kangbuna lokhat ki hairi manak na pampham singda police na thi humbagi thabak chathaki mipha mipun yaukhide bomb langsilam liba adu kari maram gidamak tano haiba hojik phawba khangba ngamdri hairi atopa pawmana mahiro singdagi bara hena lobba yaroi KSA Malem pumbada khudong thiba chaitheng kaya piduna lakliba coronavirus COVID-19 haina khangnariba sina hiram khudingda awaba kaya mayok narakpana maram oiraga matam kaya dagi mahiloi sangsing laisat asidagi ngakthoknaba laingakna thingjinduna lakhiba du Manipur State Cabinet na satliba chahi 2021 gi January 19 gi nauna section thorang kaya ga loinana hangdoknaba warep lokhiba loinana Education Minister na su Cabinet na loriba school college hangdokpagi thorang si hena set na logduna class 9 gi mathakta leiriba school college amadi institution sing hangdok na balawriba thorang asi Kangleipak Students Association KSA na taram na oi tunggi khunai amagi mayol loiriba ngasigi mahiroi sing asibu mangkhiba tare khanduna thenglabasu thengna section thorang lokhalakpa amadi school hangdok hanba haibasi aphaba khongthang ni haina KSA gi ISRD Secretary Roman Soibamna thadorpa serol amana phongdorli Serola duna makata na hairibadi Transport Department Transport Association singa mari lena ba singi maphamda mahiroi khunagi khanduna mahiroi singna school college university chatpa matamda mahiroi singi oinadi gari bhara tana lawgadabani COVID laichat asina maram oiraga nongmagi punsirelda supham nompham khangdraba nongmagi hingnabagi thabak suba imungna masing yamba iramdam Kangleipak oibana mahiroi singna nungtigi sathok sasin tawbada bara hena pinaba honaba haibasi polum ama oigadawri Maramaduna laingakna amadi mari leinaba khudingmakna mahiroi singi khanbiduna gari bhara tabinaba Kangleipak Students Association na pungning chingsinjari hairi amaromda lakadoriba chahi sigi class 10 amadi 12 thagadoriba mahiroi singna arembada matam manghanbagi muhutta telaba thakhara sigi matam asidi school college sang naina satuna mayok nagadoriba bosem amadi kosem gi exam asi mai paknaba thamoi sengna hona haningi haina su serol aduna makha tari atopa pawmana
ngasi school da SOP ngakna physical class hokre COVID-19 maram oiduna mamang sahi 2020 gi March thadagi hona Manipur da leiriba school sing lairik tamba lep luraba matungda Manipur sarkana ngasidagi class 9 gi mathakta leiba sing lairik tamba hokre ngasigi class 9 dagi 12 amadi sarkar gi college sing da su class hoki mahiroi singna ngasi school da hek changlakpaga sarkar na piba SOP ngakna sapon sijinaduna khutsa sengna hamdokpa hand sanitizer sijinaba face mask suksoi soidana upa aduga phan amada supnatagi mahiroi ani dang phamduna social distancing ngakna class athaba hauki ngasi dagi haukiba class asida private school kharadadi mahiroi masing yamna lakna khide maruina lairik takpi gadoriba oza singidi magi school da mahu sagum mapung phana laktuna mahiroi sing lairik tambina ba sem saduna laiki ningsing bayai ngasi numit kharani gi mamang dagi hona class 9 dagi 12 phawbada leiba school singi classroom ningthina sanitize tawbagi thabak chatharba matungda ngasi dagi SOP ngakna class hauki bani loina namasigi matangda Directorate of University and Higher Education Manipur gi complex da education minister na lusingduna college sing hangdok na baga mari leinana face mask sanitizer sing college sing de yanthokpagi thorum su pangthokrabani class 9 amasung 11 gi na morning shift ta aduga 10 amadi 12 na normal class ki matamda class tawgani atopa pawmana yu legalize tawna ba hona bagi mahutta yu mapung phana thingba ngamna ba hana hona biko ningol club lamdam asida nisagi isau thoktuna paliba lengak asina war on drugs lauthokuna mayai kaba nisa thingna ba kan ba campaign changsin dona leiringai cherak asida lengak asina yu legalize tawna ba honarak libasi yamna laibak thiba ama oina ningol club na haksina lawi hairi lengak asina yu legalize tawna ba hona bagi mahutta yu thingna ba leiriba Manipur Liquor Prohibition Act 1991 asi mapung phana hana chana hanbiduna yu thingbagi akan ba thabak paikhat piu haina lamdam asigi maira paibi imalu CSO kayana lauduna laglibasi tabi bagi mahutta yu bu legalize namduna tawna ba honar libasi karigino lengak asi war on drugs lauthokliba lengak ni hairaga nisa lalona ba honarabara haina lauroi dabagi maram leite haina ningol club na phongdorli yu legalize tawrabadi war on drugs lauthokpagi wahan thok leiraroi lengak asigi war on drugs mapung phana phagi targani haina Manipur miyam na hangnarli ba wahang oiraklibani yu su nisani mayai kaba nisa puksel sengna thingna ba leiriba ek sing mapung phana sana handuna nisa mapung phana laksina ba hona biro yu legalize tawna ba khongpham athubada handok piduna Manipur Liquor Prohibition Act asi akan ba ek ama oina semdok tuna sana hanaba thabak paikhat pibana pumnamaki yai phaba oigani haiba wafam ngasi paumi singi paugi mifam amada ningol club ki president Sophia Khundong bamna phongdor khibani paugi mifam aduda ningol club ki executive member Moirangthem Prameswari amadi Naurem Lingjel Thoibi su saruk yakhi atopa paumana farmer protest manungda irang thokbadagi police marphu taruk sokle ngarang Delhi gi tongan mafamda longmi singna tractor rally chatkiba duda thokhiba hingsa gi thodokta police marphu taruk soklaga lanthum kaya mangta khre haina agency gi pauna hairi atopa paumana Jammu Kashmir da IED pokhaibada lanmi gi jawan mari sokle Jammu Kashmir gi South Kashmir gi Kulgam jila da masakhangdaba terrorist singna grenade langsilaktuna pokhaibada lanmi gi jawan mari sokle haina agency gi pauna hairi jawan sing adu kunmari suba Rashtra Rifle gi ngaktani makhoi road opening gi satkhibada masakhangdaba terrorist sing aduna grenade langsinduna attack torkhibani lanmi sing adu ROP taba ngaktani haina su agency gi pauna hairi thodok thokphamda ahenba force sing thomjinduna makha taba thi humbagi operation chathakre hairi